Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-aq, nawq-anr bosav-awr, nawq-anr cu-eu ghaq mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Pirlirpiv deuvma 4, deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer sanr-eu gar geuvni, nawmaf kharmawf-eu yawqjeq navluf bifnaeq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdui Kalizaq-eu daefzir-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq daefzir-anr uvlanr-eu Miqyaer mae laer aerngae tiqjawr, aqyawf-aq, aqdui-anr kakhof-eu ghaq mae laer aermawf-eu taef maqngeur-a. Yawsanr pyeuf-eu Miqyaer laer aernar-aq, Heqlaqsar dawq hawr-eu Heqbyaer dawq-anr nae nar-aq, dawqtsuif tiqkawv mae. Yawsanr, hawpir-eu ghaq, bosav-eu ghaq, bidzaq bidawr-eu ghaq, hawr-eu saqlaq laer mae. Heu-aq, aqdir Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq dawqtsuif mae. Aermawf-eu nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-anr bosav-eu ghaq, nawq-eu yawsanr, nawq-anr hawpir-eu ghaq, nawq-anr dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq naeq-eu ghaq, hawr-eu nawq-eu saqlaq pyeufmae. Heu-aq, aqdir pyeuf-eu jeq mae. Aermawf-eu nar-aq, Miqyaer nawq-anr bosav nya-eu mae. Aqyawf nawq-anr maqbosav mawf-eu lof-aer bosav naeqlaf laer nawr shar-eu maqloq-a. Guiqlanq khoerlof-aer shar-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, nawq-eu Miqyaer pyeuf-awr, nawq-anr bosav-eu ghaq mae laer maqghovshaw nya-eu nga laer mawrlar-eu mae. Maqtaeq deuvma 7, deuvzaq 11 lafkhoer guihaw-awq. Nawmaf tsawrdoer pyeuf-eu khawf, yawqha-euq zaq-anr yawmuiq jeq bif-eu siqnya-eu mae. Khoernav maqtser, mq-eu khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-aq, aqyawf-anr kharshar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq arnavni parbif naeq nmr laer aertaq-euq mae. Heu-anr yawmuiq-aer sharnoeq haw-awq. Nawr Miqyaer-anr hawr-eu aqyawf-euq yaerdawq-anr taef-aer nuima yataq-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-awq. Yorsaev-euq zir-anr pyurshuir arpoeq maqbaw ni pyeuf-ir-euq mae laer yaerbof-eu lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqjeq mirnae aryamq khoeryamq lafkhoer Miqyaer-euq tsawrhaq deuq yawqha nae mr-euq jeq khoer jeuqle ghovle-awr bawle zale duidui-euq nga. Aqyawfmaf Miqyaer-anr nuima taq-euq mirnae mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqmyanluf nawq-eu daefzir-anr bosav nya-eu mae. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 25-anr nae 33-euq lafkhoer guihaw-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu daefzir arpoeq arnavni baw-awr, nawr aqgeu jeq yamr-awr, aqgeu jeq maqya mr nga laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-awq. Bawle zale-awr muiqlar sanrlar-eu daefzir-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq-eu gharduq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq zir-anr uvlanr-eu ghaq hawr-eu ngamaf-anr bosav-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq, tiqjeq-anr-iq maqkhanqlanr. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq ngamaf-anr hawsav-awr, yawqjeq navluf laeqhmq naeqlaf-euq Miqyaer mae laer ngamaf siqnya-eu ma. Ngamaf-aq, nawq-anr nuima taq-awr, nawq-eu yaerdawq-eu lafkhoer ghaqler-eu gar yawdaef daefluf ngae, aqmyanluf zanqler paq-aer bawle zale-awr, muiqlar sanrlar-eu gar yawdaef daefluf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Kalizaq-eu daefzir-aq, Yeqsur-aq aqdui-euq daefzir-anr uvlanr-awr, aqdui-anr cu-eu Miqyaer mae laer yawduq baw-eu gar aermawf-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr ghaq tiqbyan tiqlof bif-awr, aqdui-anr bidzaq bidawr-eu ghaq pyeuf mae laer yawduq baw-eu ma. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae khanq maqlanr. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq aqdui-euq daefzir-anr yawr bo lof-aer bo-eu Miqyaer mae laer aqdui yawduq baw-awr nae yawdaef daefluf-eu ma. Teumirnae nuishawq-eu gharduq aqdui aqgeu jeq dzaq-awr, aqgeu jeq dm, aqgeu jeq ghaq-eu laer aqdui khanq maqlanr. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui loq-eu yawqjeq navluf khoer laeqhmq naeqtaq-euq mae laer aqdui yawduq baw-eu ma. Teumirnae Miqyaer-aq, nawq-anr ngaq-anr gaq-eu lafkhoer nae yawqjeq navluf bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.